king tunay dalan niyo. Nano ing panabilin na ke kayo. Dakalaret ingati yung king murang idadda malalagwadang luluban ing responsibilidad ame sabing pengal. At kabalbanda kaya ing karelang katungkulan akarelang tatalakaran. Pasibayo king kesabian Kapitulo 22, versikulo 6. Ano po yung mababasa? Turuan mo ang mga bata sa daan na dapat niyang lakaran, at pagka tumandaman, siya ay hindi niya iwalayan. Basa Nga na, ikong sablang ati yung daramdam, bilang pengaring ati yung katungkulan yung ituro karengke kayong anak, ing dapat dang dalanan, atune dalan, ang gaman king tumwala, iti era kawanyan. Ituruyo, ing amano na ning Diyos, mabiyasa lang makiramdam, kareting ati yung pangaral. Mabiyasa lang tumakot king Diyos. Mabiyasa lang gumalang rumispeto king lupa ng tao. Dapat, bakit ating lalto, abusado, lapastangan, kareting anak yun. Uli na pablasang sapat. Ingati yung atensyon. Ababye ning balang pengal. Pablasang dingaliwang pengari isipan dang binyede itang kaukulan a kailangan daring karelang dahi, anti mong mesabing salapi, iti sapat na karela, at mayari na ing karelang katungkulan. Dapat, katungkulan na ning balang pengaring mi talaga ketiking yatong, ing antabayanane, ing balang supling na, ang gaking kayang pandagol. Paratidang ipaganaka, itang dapat matulid akarelang gawan. Pablasang kinguli na ning keka yung pamipasakop king metong at metong, ayating pamigagalangan, ating disiplina, laltoya, ing metong amatibe pundasyon, ning balang pamilyang mi talaga. Kinguli na niti, kaya kayong kayanakan, nano ing ipanabilin na ning Ginoo, dapat yung pakiramdaman ampon tokian. Pasibayo ampon katatawlan. King Efeso, Kapitulo 6, versikulo 1 hanggang 3. Efeso 6:1. Mga anak, magsitalima kayo sa inyong mga magulang sa Panginoon sapagkat ito'y matuwid.
Igalang mo ang iyong ama at ina na siyang unang utos na may pangako. Upang umayong kang mabuti at ikaw ay mabubuhay at malaon sa lupa. Salamat, King ati yung miya pag akabyasnan. Ela sana maklak ding balang balugbog ay ati yung makaitsyo. Lalo na ke kayong may sabing kayanakan ay ati yung daramdam. Nga na, pakiramdaman nyo ring makatuwayo. Igalang nyo ring ke kayong pengari. Pakiramdaman nyo ing karelang utos, banting upayang mipakayap kayo at kumaba ing ke kayong biyeke tikinyato. Uling nung ginalang nyo la, ampon pe kiramdaman nyo la, ding ke kayong pengari. Anti yung muna mang ginalang, ampon pe kiramdaman, ding sablang utos na ning Diyos ke kayo. Dapat, nung lepas tanganan nyo la, ampon, inabusado yu laring sabla yung makatwa. Anti mo naman king Diyos yu iti depata. King uli na niti, ing Diyos malugod ya ke kayo. Nung linabagyaman, ing may sabing anak na, sabiyanan niti. Sapat, ing kabuding tao iti babarugane, ampon papalukane. Nune, ipaintindi yung itang kayang kamalyan at napasiba yung ulitan. Uling in Diyos man, papalukana la, ding anak ng luluguran, lalo na retang anak ng tanggapan. Sablang pengaring ati yung daramdam, pakaintindihan nyo sana iting ati yung aral ake kayong ngaramdaman, at makanyan mo naman ke kayong kayanakan, ayati yung daramdam. Pakiramdaman yung insablang utos daring kaya kayong makatuwa. Bang tingupayang alang lunto tampalasan, uli na pablasang mituntun kayo, king lagyuning kabanalan. Maging mayap ko sana halimbawa karing sabla, maging ulan, karing ke kayong sasakupan. Dapat, ing metong apengari, makananune nga sabiyanan, ing kayang dayi. Anti mong eka manigarilyo, eka maglasing, eka makyabe kinggul. Nung ika mismong pengari, at sukeka itang metong kareta, kingkekang pangataw. Pakatandaanan nyo, bayo lawen ing lupa yung tao, muna yung lawan ing sarili. Kinguli na niti, banal na kayo karing ati yung kabiasnan. Inglag yung pamipasalamat, esa nakakalingwan. Ketang meto nga Diyos at maging lupang tao yun. Lalo't lalo na ke kayong kayanakan.
King Aldo ay ti pagselebran niya, kayaldawan daring pengaring lalaki. Eyo sana kakalingwan, itang pamipasalamat, karelayo sabihan, ay ating lugod, akayan tabi na. Pablasang ingkapagalan, ampong sakripisyong karelang delanan. Ang ganaking karelang pangatwa, iti eywa bilang ingkarelang kapagalan, ingkarelang kasakitan, nunya, musana, nungaldo, adaratang ya iti karinyu agaganaka, ingkarelang kayaldawan. Nune, sana aldo, king simpleng bage, mayap adepat da, karela ibabiyeyo inglagyong kapasalamat. Makanyan mo naman ketang metong adios. Sana mga lingwan, ing balang metong at metong ke kayo. King lagyong pamanuparan, king lagyong pamagrandam. Banting upayang itang kayang siwala, lubos siyang ke kayong atamasa, king lagyuning kaligtasan. King uli na niti, pakamalan niyo, ing balang biye, amiya biye ke kayo. Deting kabyasnan, igit lang pibanjan. Kesa king ati yung pibanjan, ake kayong akakit ketiking yat. Ay ti malalaso kakanan ning may sabing kalawang. King uli na niti, ing pamigagalangan, ay ating disiplina, takot king Diyos, ampon katuruan, yasanang manatili karing balang ke kayong kasarilinan. Antimurin ding may sabing kapatid yung ati yung manandaman. Kakalingwan, hiyabe, kingke kayong karalungan. Ibye, itangke kayong katungkulan. Man king financial, nune pa man king may sabing espiritual. Pasibayong, ilang kabyasnan, ampong lugod ay suyo ko. Pakiramdaman niyo, ingamano ng Diyos, baka yung mituntun king mayap adalan. Banting upayang, iti eyo na kawanyan, ang gaman kapilan. King lugod, ampon saup na nitang Diyos, at ing patnubena ning Espiritu'y Santo, lagpad danakan.
salpon tayonon ko pintu toknong hanggang ako ampon itidoson yung parasan ing kalam ke kongan salamat king Diyos salamat ke kayo konggong atiyo kilob naning templo may pakabsiyan ko sa kanyang espiritu tawong tiyo kilobyo bang eno kumawo papanatil yan iyo kareng sariliyo itebon gawan niyo nalatong kulyo harapan ng Diyos miyo beyabe kayo pitatal na niyo hanggang gamatiyo bang nung ating lanto kayo matangal at ating mga ino king kasoarelinon kasalpan toyonon me biasa kongon at along moyokit miragsame tong man lengitang lugod atiyo ke kayo bet nong kabias non neng manualang tao ulinging Ginong Diyos lugod yake kayo mamusat maalam ding dapat ning tao
sumulong kayo. Karin king bandana nga naning mati o ke kokodelo hanggat eye akwa itiyadasan pa to yung parasan wa eko pa'y nawa ko salpan tayanan manang daralon lugod yat kabias nun kakalingwan lang dapat amoyop kayang tandanan malyori layang kaligtasan ing taong manwala king lagyo ning Ginoo mamuyaking sabla dapat na mayubo layang kapin toason ing ninumang tao mabiyasa lasang sariliyo itanggang pamangan miya po kayo may pakabsyon ko sa ikong sablang at iyo at mapibabato yung manwalang tao ating tunelugod gawan yang mayubo mi papamatawad ko ikayo'y kongan nung ting may kasalo kayo may tangol maniyawad ko king Diyos kayo lang daptan tapat yung pusoyo miyabi kongan ding dita kong lama king kong tipunan belang kasaglongan kayo kongan wa may getiyaing Diyos king nenoy apaman ikong sabla mo nalangin kongan naboring sabihan nung keko midalo itang sablang bage yo tuyeng darlono pag nakala mo ding keko midalo bangkingol do bukas tune kong magsadiyo ko'y bati laret
yabe kayo, kanyang sablang boge, king ikasulong yu, kasalpan tayonan, wamagtibe kayo. O Diyosing bendesyon, que kologanapya, mabiyayang upaya, king kayarian banua, wapin medina niyang tunemig talaga, king kalam na ning Diyos, wapin dagdagan niya, sino yuke kayo, king kekong tipunan, mga sadsad ko sa kayo ikungan, banitong kayarian, king biyayong paintunan, ke komamu naya Santa Veronica.
Yang muna po payabot ko nga maya oras. Muna kin Diyos, kadwa katamong pengari. Hanggang na katamong mikakapatad. Yabot kaya po yung maya oras kaya kayo. Kagumdar nga katamong kapatad, pengari, at iyo king alawang bansa. Yabot ko naman po kaya kayo yung maya payabak. Sana ay ako sumawang sa sahop king burinan ni nga pong Ginoo. At hindi katang katungkulan kanyang tanang agawa. Bang kanita karingal do bukas sana lalo na kung panuwanan ng Diyos. Bang kanita makanya kung lalong magigit makagawa ka rin kong katungkulan. Yang bahay po yung sabla, Happy Father's Day po. Karang katang pengari. Kaya katamuan pengari, Happy Father's Day po. Yang siguro, may palad na ako na naman yung taran, kaya katang kapulungan. Kaya katang kapatad, antimano, titiman les, na akong tinalakad kinin, po. Waling alayin kaya katamo nga mani mo na. Akong piyapatal na ti mintala may nila, may kipag-anibersaryo, laka rin kaya katamo kapatad ka rin. Yang ako pumigaga na ka. Yang balo ko $40 na rin Diyos, wala namang matalot, ibabayit lalaki niya po. Estong kain, lumawi ako karang babay, layanda ko, titiman la. Lumawi ako namang karang lalaki, titiman la naman, niya po. Yang bayo ko din na oras din kaya katamo nga speaker Kenny, yung kaya katamong tema, dapat pag-aralan ini. Katungkulan sa pamilya. Itamang pong bilang meto nga pengari, patintangan tungkulan nga pong Ginoo. At sabi na ni Manala Espiritu nandin, di na nyo nga ng disiplina rin kaya kong sarili, yung minunang tinipa. Dapat po din kaya katang sarili, di lang tanong disiplina. Madalas po maiyakit, manyat kung dispensa kaya kayo, kung ating kapatid, kung ating cellphone. Madalas po, lobena, pulong, nungalayong Manala Espiritu, ating mag-texto, mag-ibnos tamo rin kaya katang cellphone, titigla. Malamba tanay pong gawa yung batasayan. Pengari kong pong kapatid niya mo po ulitan kaya kayo. Lewin niyo po rin kaya katanting tingatin langan makapakat ka rin cellphone. Siguro po, lungod ta kaya kaya kata sentro, wakit tano man din, nyapi po manyat kung dispensa kaya kayo. Ya kung magmunika na kayong cellphone na yan, siguro kanita, kakituin ka na akong anak, kung kaya yung Banal Espiritu, mamaus siya. Pero niyang sabi ko, kaya nung malyari mo yung cellphone, yung kapulong ang papadantala, ya ko po, ang yang dadala kayong cellphone ko, makapateya. Bisa tamo po te bisa hanggang makakonsentrasyon tamo, konsentrado tamo kaya katang pamakirandam, lalo na po ang yung Banal Espiritu. Gusto kating tinig cellphone, bisa tamo te bisa mamalikid tamo lawian tayo nung nukarin. Nyapin ko, adon ko yung kayong pansin sana kayang tutuki, alata ng dandaman. Niya po, huling para kaya katamo yan. Yung kadwang tinipa, sabi na, pantunan niya, at pagkikuwanan nyo yung misadyad kayo. Nupong ka rin malating bagay nga rin, tala gagawa. Apanabiri na ni Banal Espiritu kaya katamo. Mga nanutamong misadyad. Mga nanutayang dasan itang kaya katang muring dasan, aparasan na kaya katamong biye. Nyapin po aga nakakaitang mga biye nga ritamo, yung matuang bisi. Gusto nga ng katutuan niya nga na masayang tanggapan. Totoo po, pilantanang basis mag-meeting niya po. Pero ko po sugatan na kaparandaman, ikaw ang kapatid ko. Niya pinmarlas, sabihan ko, nung misan, itamong gagawa kayang batas, itamong mismong sisira kayang batas. Lang metong at metong kaya katamo, kaluguran tala rin kaya katang tungkulan. Kaluguran tala rin kaya katang pamilya, lalong-lalo na yung burinan ni nga pong Ginoo. Yan po yung bayo ko, dinanoras din kaya katang mga speaker. Ini po, metong yan namang, menungkulan, metong yan namang gabinete, salos kayag doon miyang mitatakan ini. Yang ako pa yung gabi kanita.
sinukob niya pa mo tambing, sinabi kaya pa mo niya po. Ini po, kapatid tayo, pero uling yakini makatuknang yan, iya po yung panendahin tamo, bata yung dandaman, uling balo ko, dakal niya makasadyang pamagarlin eh. May atiya pong gabinete sining, kaya katamong kapatada ato pamintuan po, yung panendahin tamo. May pabak po kayo ng pingarmi, kung kapatad. Pasisyado ko po, oh. Dadalagya po yung kaya kanini. Nervous. Siguro po yan ang puntutuki, o alala ko kayo. Pasisyado ko po. Salamat po, kaya katamong kapatid. Ining metong nandun na tsukelwal nandun mi ko. Bala mo ikit kuning linabas papunta Karnata, madadalanin nga po na. Ano po, alala pa naman natin kaya katang kapatid, sabi na kanita, kaya namupun tutuki na magsadya na ako ha. Ngayon nila, yun, may ako yata. At iyo po kelwal, kaya katamong kapatid, may season, paninayin tayo po, meron nga namang gabinete sini. Alala niya po ata, ano may ako na siguro. Yan po yung kaya katamong paninayan, yung kaya katamong may itong karayang speaker, Rod Gomez po yung panayin tamo. Kalam atupayan ni may payan Diyos, manipayabot ko kaya kayo sa belang kapatid ko tengari, ano makananong minsan pa, mitipon-tipon tamom, ang mga niya ni na chat dala nagkikatang bitis, bang muntake ni samba kitang metong nga Diyos. Ay, manita. At nung makananong miras na ng Puingaldo Domingo, bang makanyang gawan gampanan ng kikatantong kulan, muna po, apin po yung kaldawanan na po yung balang pengari. Nanong makananong Happy Father's Day po, kaya katangang pengari, alalaki. Nanong makananong bilang buntok na ng pamilya. At may tagon naman po yung kaya katang topic, nanong makananong katungkulan sa pamilya. Ne po? Nanong makananong king meto nga pamilya, king kaya kataya pong lawen, yung pinakabuntok po yung lalaki. Ne po? Kaya, yung responsibilidad bilang pengari, lalaki, na nung makananong makabuntok nga po king kaya katamong pengari lalaki, na nung makananong binaslayan niya po ning kaya katamong santong banal na espiritu, na nung makananong sinabi na, di nakiya po kin santong sulat, kaya kataya kong baslayan, na po kining Kawikaan 22:6. Ana po king wikang Tagalog, okay po kasing kapampangan, mga palipit ko eh. Pero kapampangan ko po kanini. Ana po kining sayes, turuan mo ang mga bata sa daan na dapat niyang lakaran. At pagka tumandaman siya, ay hindi niya hiwalayan. Ne po? Nanong makananong ing metong anak, may ubugya king amayap o king mangmarok abage, baslayan niya po ing kaya kong anak, ita po ing kayang dalan, potang tinwaya. Ne? Kaya sabi na po kining santong sulat, at nga nakatapo ko bayat responsibilidad, katungkulan itang pengaring lalaki. Kaya pag may metong nga pamilya, broken pamilya po, ne? Pakatandaan ng tamo po, itamo pong lalaki, yung medyo may na, o laluwen tamong baslayan,
maging sangkan, paging meto nga pamilya, broken yo, yung lalaki po, yung maging lalawentamong kasangkanan. Kaya, mabayat tamo po responsibilidad. Kini pong dani akong wanan, kaya tampeng hari, lalaki mabayat tamo po responsibilidad. Ana po kining basta lang tayo pong masibayo yung santong kasulatan king Epeso 6:4 ang gaya pong 6. Ana po. At kayong mga ama, huwag ninyong ipamukhayi sa galit ang iyong mga anak, kundi inyong turuan sila ayon sa saway at aral ng Panginoon. At inya pong kondisyon, saway at aral ng Panginoon. Po kitang burita mo, yang tukyanda. Naburi sabihan, pengari ko, yang tuyan mo, ali po. Sabi na po yung makasulat, turuan mo sila ayon sa saway at aral ng Panginoon. Ne po, kitang kaburian at kautusan ng kiyakatamong Diyos. Itang burita mo, yung misunod. Minsan nabaluta mo na yung stu, pero pala kitang kaburian at saway ng kiyakatamong Panginoon, taliwas siya. Kaya, itamo po magmaragul mo naman, itang pengaring lalaki, na itamo yung buntok na ng pamilya, na itamo yung masunod. Nune, ating pasubali, na nung makananong, sabi na, suway at turo ng Panginoon. At nung mga nanong, sabi natin po, metong pa, akaliwang ko niya sitas, sabi na po, at nung kabayat talaga responsibilidad ding lalaki, pengaring lalaki, na nung makananong, pag ikang lalaki, asinuway ka o maging masama ka, kaya ang pamilya, o maging marawak, kaya kang gawa, o maakayato, sabi na po, 3rd and 4th generation, misumpayo. Nung baka magkasakit siya po, kaya ang pamilya, kaya kang apo pa na kaya kang apo. Hakaliwan ko niya po sitas, pero po Biblia po yung sasabi, na nung makananong, kaya maragul pong kaingatan kaya katangong lalaki, na nung makananong pagkita mo pong lalaki, na nung makananong itayay, kaya't yung kaya katang pamilya, yung kaya katang anak, king mayap, awusok, at saway na yung kaya katamong Panginoon Diyos. Kapatid, mag-suffer na po yung kaya katang pamilya. Kaya, baslayan niyo po, pag-aralan kin literal abage, o ba't po kaya yung pamilya ngayon eh? Magkasakit siya hanggang ini. Minuna na pa, minununa. Pag-aralan niyo po kung mayap-yap po yung deptana retang minuna pang minununa. Lawayin niyo po literal. Bangkata po yung sasabihan ko, mapatutuanan niya, kaya kayong mata. Biblia po yung sasabi, kaliwan ko niya po sitas. At kaning mga nanong, imburi ng sabyan na naman, naburing kaya ka ng, itamo mong ating responsibilidad bilang pengari. Pengaring lalaki, ampong babae. Na nung makananong, sabi na rin po Kenny, na nung makananong inachitno po ka panandaman din kayanakan, naaliwa mo din pengari, ilang ating tungkulan king pamilya. Nune, pati ring anak. Anak po, baslayan tayo. Kini pong Epeso 1 hanggang 3. Mga anak, magsitalima kayo sa inyong ama, ay sa inyong magulang, sa Panginoon sapagkat ito'y matuwid. Di po? At yun na ang pagpapasubali. Related niya po kayo sabihan na nung makananong, tukita mo ka rin pengari, dadapwat, kitang suway, at aral na ning kaya katang Diyos. Di po? Ako na pong sasabi bilang pengari, ating kunang pong anak, kung mali ko, iyok tutukyan.
Nanong makanyan man, ipanalangin niyo po rin kaya kung pengari nung sakali man, maliligaw lang king landas o maging minsan, pairal da po ilang maging buntok na minsan malila, pasyas din karela. Kaya atin tangan pong tungkulan, ipapanalangin tamo king metong at metong, uling alana pong muna. Paging baboy, apoing menimuna king balang biyatamo. Masya siya man puntundo niyan, yung pengariyo ang pong anak, lambot siya po. Kenindos, igalang mo ang iyong ama at ina, sana po, na siyang unang utos na may pangako. Pati niya palang pangako, nintiduki kagin kaya kang pengari, na nung makananong makaayon kaya ang kaburyanin Diyos. 3, upang yumaon kang mabuti at ikaw ay mabubuhay ng malaon sa lupa. Na ano pong malaon? Matagal. Pumabiya kang malambat kinin banwa. Ne po? Kaya, ini pong sita sa ini, ita mo pong anak, pengari na maging anak tamo, at inya pong pangako. Na natinugi tamo ka rin kaya katang pengari makatuwa, mipalad tamo po, kining yatong iti, nune, emo itang sumanting tamo biye, nune kung mabata mo biye, na nung makanaan, king literal abage, ang diyang ating kang pera, e naasaliing tao, ing kumabaya biye. Ne po? Basta tayo pong pasibayo kaya kayong kainakan o anak mi, na nung mga nanong may banggit yan namang pasibayo kaya sitas ng Exodo 20:12. Igalang mo ang iyong ama at ang iyong ina upang iyong mga araw ay tumagal sa ibabaw ng lupa at ibibigay sa iyo ng Panginoon mong Diyos. Ne po? May banggit siya po. Papasyas niya po, papatutwanan niya yung pangako na po ng kiyakatang Diyos na itamong bilang anak na tukitamo kitang kaburyanan ng kiyakatang pengari na ayon kitang kautusan ng kiyakatang Diyos mga niyan tamo pong mipalad kiting yatong iti. Na nung makananong, paalian niyo man po ang pongali na at syutaman kini pong santuaryo na pag nasantamuing kaligtasan yung kakatambalang espiritu at makan muna naman yung inawa na yung kakatamong biye. Kaya hindi pong pangako ngayon karing balang tinuki, may patutuhanan niya po. Ikay na pong lumawi at baslayan karing pabalang pamilya na nung makananong ding tinuki kitang metong nga Diyos, yung metong nga pamilya at buntok ng pamilya, kanya la pong minawa aking biye. At nung makananong ating kumupong ilarawan kay kayo na nung makananong king structural na po ng metong pamilya, kasi po pag memuta mo pong pamilya, sabi natin po ng minunang tinipa, banal, na nung makananong sabi na, etaya po sila ng structure na po. Kasi kung lawen me po, yung meto nga pamilya, po basta-basta. Eya po, nanong mga nanong turuanan tala rin kaya katambalang anak. Kasi yung responsibilidad madagulya po. Naburo yung sebyan, yung kung mabiyena ka, agyong mo ng pakananding kaya ang pamilya, kimbalang aldoldo, happy na po ita, aliwa po. Kung kaya kataya pong baslayan, sabi na po, paglinog ka po king biye di pamilya, ara na po rin kanakon limang gamat, ne? Nung makananong king bubunan ng pamilya, betong mangkarening mawala at babaligtad, ne po? Nanunlawin tamo po at baslayan, pamilya, nanong mga nanong unataya po yung Diyos. Yung Diyos, ikaw pong may asawa, ne? Deng anak, ne po? At ingkaya kayo pong obra at dingkaya kayong kaluguran. Nanong mga nanong, kung una may po kaya kang anak,
nano pong malyari, masira niya po structure in marriage design. Anyapin po rin aliwa, minsan may kakawani na rin may asawa. Nanong paunano pa rin kayang kaluguran. At minsan, pauna na pa rin kayang obra. Naman po buri sabihan lang ko tayong obra. At mo pong time management para king pamilya. Nanong minsan, kokorba ko naman king makanyan. Minsan maging busy ko po king obra. At nung minsan naman, kaya katamo pong may asawa, katamo pong pamilya, minsan pauna tayo po yung kaya katamong, asawa. Minsan, basta gusto yung asawa ko, gusto ko pa. Pero labag po king Diyos yung kaburiana. Diyan po may kamali ni pasyas tamo, niya istuya. Anyapin po mga yan, minsan, guguluya po yung pamilya. At minsan, yung anak, pauna tayo pa yung anak. Lulto, maging pengari, yung anak. Kaya po makanyan, baslayan niyo po, karingalo ang pamilya, kakait ko po yan. Pagdating niya pong makanini, lalo na. Yan na po maging pengari, yung pamilya. Yan ang masunod. Yan po makanta. Tamo po pa yung tulutan ito. Kaya, masisiraya po yung pamilya. Nya, lawenta mo po't pag-aralan kung mga nano, yung structure ng pamilya. Lako may po ini, lako may po yung Diyos. Mamyalong lang kayang masalese rin ng 5-4 rin eh. Di kayo mo po, di mo po rin talang makaya, di kayo po rin adong rin eh, nung makapangay kayo, panipit kayo, makagawal at makapag-obra lang masalese rin 4 rin eh. Lako po ini. Halya po. Uling po ining sentro na ning kaya katambye. Po. Kaya ding 5 nga rin importante la. At ilangan pong kanya-kanyang tungkulan, dapat mupin, saning mo muna, kakadwa, kakatlo, kakapat, kakalima, talwing, kaya katamong priority kembye. Makanyan man po, marakal pangoras, abang makanyan, medinan, pagkakataon din kaya katamong maging bisita o sakali man din kaya katamong pong kapatid tsuking alawang bansa, online na po ngayon kamusta ko nga po ken, nanong makananong pwede na nang pong di ng talang oras kung sakaling bisa lang mag-share king kaya katamong topic. At mapilan na rin ka na kapatid na nung makananong aga nakakupin ng dininan dalang orasan din kaya katamong kapatid. Nahila talaga, mitatakan lang bilang manuntukan o asyas na ning kaya katamong kasalpantayanan. Tetakanan po na yung Espiritu Santo retang o yung kaya katamong banal din kaya katamong mayawos ng din. Kaya ako po may sasakay ko mo po kini. Anong makananong bilang membro, bibiyakya po yung kanakong tungkulan, akita nga binyena pong kabyasnan, upaya na ning kaya katamong ayupayan Diyos, makanyan ko pong pagkalog, yung kanakong kasuiwan kaya kayo, na sana muna king kanakong biye at pamilya, yung sablang pag-aralan tamo pong ini, ipapanalangin tamo po, bangganita yung sablang nasa tamo po, yung makanyan ni pagkalog, king alang sagabal at alang nanuman. Balik ko niya pa yung maya pa, abag kaya kayo, mulit, Happy Father's Day po nga kaya kayo. Kumusta ako nga po. Dakal po salamat. Pasibay po, dakilaya po yung Ginoo, pablasang kilob na po ning peparamingguan na may aldobin niya na po kay katamo gawan talaretang dapat tamo pong gawan bilang tungkulan tamo karing pamilya na po. At ngayon naman po aldo iti
tunay naman po talaga para kin Diyos. Makanyan tayo pong pasalamatan. Ne po, maya payabak po kay kongan pengar pong kapatid. Happy Father's Day po kay katamungan. Sana ang maligayang bati ka rin kay katamang pengari, tampengari. Aldoldoya po, ang masaya tamang bilang pengari. Gagabay ka rin kay katang pamilya. Huling makaugneya po yung kay katang topic. Ne po, kayang katungkulan sa pamilya na po. Kapatid, kayang kasalpantayanan, eta po makayang mainip. Bistat man po, kayang minuna ring banal, may mamagsalita po, kayang kasunod kong magsalita, ay minuna ka na po. Eta po mga inipan, magtiyagata pa po. Huling, iti po talagay karapat dapat kay katamo, karing balang metong eta po export mapangalingwan tamo. Puro nga pong payalala. Andiyan pong balik-balik, ang amanong aral, iba't king Ginoo, ayon po king banal na kasulatan, kapatid, dapat tayo pong pasalamatan ng Diyos igpa, kapamilatan ng Espiritu Santong tuturo kay katamo. Kaya po kapatid, imbalang din damtamo, nung dete po gagawan tala, nung dete po pagsikapan tala, kapatid, definitely po yung Diyos tutulaya po agpangpuking aral amenibat kaya agpangking makasulat. Pablasang yung Diyos balo tamo po, po makalingat kaya katamo ayon mo po king banal na kasulatan. Buri na po ng Diyos kaya katamo maging sakdal tamo po. Maging sakdal tamo king kaburyanan ng Diyos, lubos king katuruan, akay katang darandaman, bang, kareta pong aldotang bukas, apaninayin tam pag-asa, sano po yung pag-asa ang paninayin tamo, balo ko po kay katamongan, sinambata mo kay aldonan ng sabat, kay katang pamag-aral, kay biyan ng eskwelahan, maulagaya po kay katamo, metong yamo po yung kay katang imbutan, kabang at syuta kay tiking yato, yung itami paboren, king aldo milalabas. Higit king biye spiritual, pota pong tanggapan tayo. Itang korona ng biye, yamo po yung kakatamong asaan ita. Potang lakwantan ng yato, tsuta po ketang biye alananga, ing Ginoo akayabe tayo. Kapatid, kaya nga ganaganang katuruan at aral ng tanggapan tamo, metong yang kabutihan kay katamo. Pablasang yung Diyos plano na po kay katamo, balutan na po, pangabay tapa at tintanang katungkulan, mirinang tang takot kaya. Kaya po, kapatid, king kikatamong pamag-aral katungkulan king pamilya, burika mo pong patibayan at patutuan ang mensayeng minunang pepayabot ko kay kayo, masata po, king kadwang Timoteo at nung nanong sasabihan na pong Apostol Pablo, nung makanano yung tutulay yung ginuking katuruan para kay katam. Kanya pong kadwang Timoteo, Kapitulo 3, versikulo 16, ang gaya pong 17. Basan tayo. Ang lahat ng mga kasulatan na kinasihan ng Diyos ay mapapakinabangan din naman sa pagtuturo. Po, tutoy tane po. Sa pagsansala, sa pagsaway, sa ikatututunan nasa katuwiran. Diretso tayo po ken 17. Upang ang tao ng Diyos ay maging sakdal, tinuruhang lubos sa lahat ng mga gawang mabuti. Kapatid, kaya po maulagaya, tamo po mainip. Yung pong pamagtiyaga, yung pamagtiis, yung Diyos po tutulaya mo. Kalupataya mo po, makibahagi tamo mo po king kasakitan na ng Ginoo. Makanya la pong lilinis din kay katang sarili king spiritual abage. Lalo na po nung king kay katamo pong pangabilyan, kabang at yuta mo po lalam na ningaldo, impong kay katang daralang pamag-aral katungkulan sa pamilya, kapatid.
maulagaya po kay katamot, din damtamot no makanano pong peluwanag na rin banal espiritong tinipa ang pupapuking kay katang kapatid. Tunay po kapatid, maragol tamo pong responsibilidad kay meto nga pamilya. Sana po ita. May gumpisaya po kay katamot makanano tang may pamilya. At in Diyos man po, minuna nakatang liguran. Kalupan niya naman po ng makanano nakatamo pamilya, anak nakatamo. Yung pa magmalasakit. Yes, katamo naman po, yung pa magmalasakit, tamo ka rin pamilya. Katungkulan tamo pong biyayan tala. Kaya itang katuliran na ng Diyos. Katungkulan tala po. Sesentala rin pamilya tamo at papag-aral tala. Dakal po yung obligasyon bilang pengari. Eko po, alos po ay makalingad kaya katamo, dadalantangan bilang pengari. Kapatid, dakal pong bagay-bagay at nung makanano may pong ibuuing meto nga pamilya. At din mga anak at nila pong obligasyon. Karing pengari bilang pamilya, itang pamagmalasakit. Kasi po apatutuan ko king milaba sa panahon, apatutuan ko po kayo. Ing anak mo, papag-aral mo na, paparagol mo na. Potang kaya, ating pangkulang. Mo balo nung makanano ka kumaketang material na baget para mo ketang kayang maging kinabukasan bilang king material, mabiyasaya mo. Bang misolve itang kasakitan. Pero, mas igit siya po yung kembi spiritual kaysa ketang makanya na baget. Adwan may mo po itang pengari karet ang anak, ita pong panghunawar. Makanya niya pong may bubuuing lugod, pablasang yung Diyos lugod niya. Bata pong misasang metong ketang kasakitan, maipsyan nga itang kekatang darandaman. Makanya tapong mag-success o managumpe karetang kekatang pangarapan. Kapatid, kaya po, eta po makayang mga inipan. Bisan king pengari, ating yang katuliran at dapat yang may muwa karinganak. Pero kapatid, tamo po pala kinakailangan itang pengaring gagawa, tamo kitang bagay-bagay, ay kalugod-lugod, kanis-nais. Metong niya pong halimbawa, bakit tamong pintas karelang, kalugod-lugod king Diyos, nung hakit na rin kay katang anak, at yung pong posibilidad, ingila, itemara, ikamwara. Dindam tayo po itang may basa na po. Ako na po babasa nulin titak na yung oras. May basa ya po kitang 6-4 na po. Ang po kitang 22 nung makanano yung katuruan na po. Kapatid, nung pong yung meto ngayon anak, po makipagmamalasakit king meto nga pamilya, ang Diyos po kanita, yan naman po malyaring tumula. Kinakailangan niya po itang piganap-ganap tayo. Dakala po rin katuruan at dapat tamong gawan. Anya nung mimimuata po ka rin kay katanganak, ketang karelang, kaustuan, katuliran kin Diyos. Ta naman po masyadong bibili ketan talagang matinding ikamuha po ta. Miras na yung patingapon, muwata pa ka rin kay katang pamilya. Ita po kapatid, po karapat dapat ita. Kinakailangan niya mo rin po yung kay katamong pamilya, yung kay kandiyan pong kapatid talo, nano tala, especially rin pong kay katang anak. Kinakailangan niya mo rin po itang pag-aralan niya naman po rin, respektuan tala, bang anak, respektuan da katapo. Kapatid. Huling nung alatang respeto, mimuwata mong tuluyan, kilob na ning patingapon, kay ba't ning patingapon, muwata pa, kapatid. Po kinakailangan, at yuta po keng ketasan kanita. Nung mimimuwata po, kinakailangan niya mo po itang, po pakikuanan, yung lumbugay ngaldo. Na muwata pa. Iti po, metong yan naman turo, kay katamo ang pong aral. Bang kanita po ay tama nga lingwan, iti pong kanakong sasabyan iti patibayan ko mo po, buklatan tayo po kayong tao ay pesa.
4:26, 27 po. Basan tayo po, bangkanita, lalo tapong meri ng karagdagang kabyasnan. Sabi na po, kayo'y mangangalit at huwag kayong, kayo'y manggagalit at huwag kayong mga kasala. Huwag lumubog ang araw sa inyong galit. Ita po tutuya. Nibigyan daan man ang diablo. Kasi po potang sinalakay na po itang muata mo, bika pride ta na, alhata na po kin Diyos kanita, tiyuta na po king yato. O makanano na pong may buo-buot, may ganap-ganap, ing meto nga pamilya. Nung ing meto nga pengari, titakya mo naman pangunawa. Mas igit siya po yung pengaring maragula pangunawa kaya sa aking anak, huling anak ya pa. Subukan tayo po yung turoy yung meto nga anak. Kapilan man nakalingwan, itang abilin na ning meto nga pengari. Isto pong ayaw na tayo ketan talagang katuliran na ning Diyos. Dindamtana pong minuna, karing banal espiritu po, karing katang kapatid na migsalita. Kapatid, katatawlan mo po, bayo ko po magwakas, suling ditak niya yung oras. Bangkanita po, etamo po mga lingwan, malatit maragul kay katangan lalakit babae at tintangan pong obligasyon. Basan tayo po kay Ecclesiastes 12, Kapitulo 13. Kaya pong Kapitulo 13, versikulo 13, sorry. Chapter 12, verse 13. Sabi na po, ito ang wakas ng bagay. Lahat ay narinig. Ikaw ay matakot sa Diyos at sundin mo ang kanyang mga utos sapagkat ito ang buong katungkulan ng tao. Korek ya po, binggitan ng Banal Espiritu. Kaya kaya katang pamag-aral tutuya, dakal po salamat, babalik ko na po yung mesa. Salamat po. Aling pamag-aral, labing niya dalang katamong kapatid. Hindi pong kaya katamong pisaw-pisaw, 3,260 pesos na po. Nuwan di kaulagay yung lugod na rin Diyos kaya katamo. Pablasang karingalang patugot. Din pa mag-aral na pagkalod na rin banal kaya katamo. Potang ang akagawa tala katang baniyabane tunggal ditak. Makadakapuktamot makatipon karing kaya ngaman. Potang datay ngaldo. Datang kaya katang tungkulan na tinggap kin Diyos. Katang baniyabane makayaritam. Kalupada rin kaya katamong pengari. Kanitang magsibulala, uling mapinangyan ka rin kayo na kan, madalas ko nga sabi kayo, at kung kaya biya ka rin minunang kayo na kan kanita, kaya katamo sekretary ka dito, yung kapalador. Halos kayag nun milang meging kayo na kan din, kaya tang 1971. Kita mo pong may kakapatid din bayong minungkulan, kalupa ko. Kabang atilo rin kaya katamong pengari, alang sawang may mundasyon kaya katang kasalpantayanan, pagkapilitan tamong itang bakasdang lakwan tukyan tayo. Un kanitang minunang panahon na lang balesimento keti, ikayo po balo yung pengari kong pong kapatid, di nga na kaya ni siguro yun lang yung magibalo. Pero pa uli na rin Diyos, uling karelang matapat at tungkulan, giyawara, kaya tamburi na yung Diyos. Gawin nyo po yun ni nung misan niya mo may itong asakyan. Adwa at lu. Kanita po, niyang ikikanak-anak, kaya betala rin katang pengari. Ditang pa makabalo kanita, muntakya daw kanita, pengari kong pong kapatid. Sakya kaming gareta. Anyapin ni kayo nga nakini maswelo kayo. Kanita, la namang McDo, lang Jollibee. Pero po nga ni, bisa kayo magparamla, munta ko SM. Bisa ko magmerienda, munta ko Jollibee. Hindi po?
Kanita, rengge kay hamburger kanita, deta mong pantisitong limit. Dia pong kaya kayong ngayon, tilapang palaman na baka yata ito Hanapin po, ingkabyas ng susulong. Hanapin na nung pag-aralan tayo, ang pong baslayan ng Aldomi Labas, uligin Diyos, may kalubya ka rin katang pengari. O rin po, kakita lang ini. Ba't kaya yung tamo pag nasa ni tamong supling da? Muna naging ka na akong sarili. Ditak mo man kaya tang karya lang biyadiranan. Makapagtibay tamo king kaya katang kasalpantayanan. Kaya pura kaya katang pengari, ditak pa sa giwa kaya tang biyarang milabas ka dito. Tuling kaya biyarang na akong mag-obra mo naman kaya marangle kanita itong panahon na ito. Edad kong 14 anyos, mamaswiyan ako kanita. Dahil pong pengarita mo yung pulong kanita, kaya tayong lumatang sentro kanita, Sabadong Bingi. Kanyang may kasela ng panahon, pepagawan ng abak ng Manalay Espiritu. Kanita po yung pengari ko, dulong kaya kaya marangle, sulod niya pa yung paud, pinandit na mauslat, ilang masakit. Muli na kilod na ning patingapon, baka man makaya patadurot, nung sasarol kami. Pero amiyaging sangkan ng tungkulan kaya. Ang gaking bayo yam ako, bayo nilakwaning yato ngayon ni. Yung tungkulan na gawa na pamurin. Kagumdarin kaya katampi nga rin ngayon. Kanita po, sarol lang abak, maswel lang abak, ala pa bang power, callman pa kanita. Mamasis lang kat panapon, silim-silim, mapon lang, potang kahit, dulong lang yung marangle, mamagot lang pula. Kung nanyo po rin pengari tamon nga ito sasabihan ko. Mamagot lang pong pula, istongero wayari kanita, magdala ng callman, istongero wayari, mirasing oras ng pamamasis, muli lang mamasis lang. Kagumday kayang kainakan kanita. Kay badang may masis kanita, magbalik la, sundurong babagutan diyang pungla. Kabukasan na abak kanita, tagos lagi sentro, pangayabak maswela. Kanita po, uso kanita kalu-kalu, naman sarasariling obrang ito. Anyapin ng Diyos, penwana na lagi at ang dapat lang mayap, at dapat lang pamamintok yung burini nga pong ginuwang ang ngini kayabi at ala pa purang mapilan. Sana tulot na ng Diyos, kaya ang makabang panahon, dinano pang biyampong sikanan bangka nito, makanyantala pa nga kayabi, ami atong lang maging ekspresyon kaya katamo, itamong manungkulan abayong ini. Iya ko po sasabihan ko, deng ngapulo mong taliri, kaya tang minunang panahon na niyang ilang mga panahon ng mga kobra, kita mo po nga doon taliri at tayo pa'y kuwa. Pag nasana ng balang metong at metong kanako, ulitan ko muna naging kanakong sarili, nung ngapulo yung karelang gawa, ang kita mo pong walo, pakikuanan tamo nga gawa tamo, hanggang at yung biyadara yung makataga na mga pilan karempeng arita mo, bangka nita bayo deman lakwaning yatong iti, igigda kaya katamo yung pigmalasakitan tayo, pong pakamalan ng kaya katamo kasalpantayanan. Yan po, miras na yung oras, magpasalamat na na mayapayabak po kayo.
Madagod, ake kami pa. Muna po walang pupus, ringkeking pasalamat keka. Ginoo ngeni pong mayari yung keking pamanyamba. Ginoo makanyan mo kaya pong iningating balang metong kaya kami, may garal kami, karing kekang kaburian. Ginoo sana po yung balang metong kaya kami, lalo mo kaya pong dinan sikanan, dinan mo kaya pong kabyasnan bang kanita Ginoo, makanyang kaya pong mga sadyad karing kekeng banal at tungkulan. Igpang banal ngening oras sa iti, miras kaya pong payapa kening kekeng santuaryo, malawot malapit makanyan mo kaya pong tinipon, sana po potang magsakubli kami karing sara sa riliming kubong toknangan, Ginoo bendisyonan me po yung balang metong kaya kami. Igpang banal ngening oras sa iti, pasalamatan da ka po karing pagkalumong biyayang pong sikanan kaya kami, anggana po karing aldomia kadyusan mila pong payapa, Ginoo ni ngening oras sa iti ninuman po yung ating bitbit kapanandaman walat kilob, sana po magkalub kang lihim karing mapagpala mong gamat, makanyan mo pa pong dinasikanan, lalong-lalo na po yung kaya kaming pengaring at kening balayaning ampunan, Ginoo nung ika po yung magkalubalang masulit, uli po yung ikay ngaligan mi. Ginoo dakal pong dakala salamat ngening oras sa iti, sana po riniring kekeng panalangin, sana po tanggapan mula. Makanyan lang sana po miras mabang lungayin kinkekang banalayarapan. Sana po ngening oras sa iti, dakal pong salamat o riniring kekeng panalangin. Yan nasa po salamat. Sibul Tagumpay Biel is now signing off. Unión Espiritista Cristiana de Pilipinas Incorporada, Region 7A, Sibul Tagumpay Biel.